E faatalofa atu, faafeiloai atu ia, i le mamalu o si o tatou atunuu aemaise lava o paaga a le Loa Bank, e pei ona latou faaaogaina pea le tautua lenei, faifai pea i lea aso ma lea aso, aua le logologoina o lo outou paia, aemaise o lo outou mamalu i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. O lea foi ua oo mai le taimi o a tatou tala mai Samoa i lenei foi Aso Faraile, i le aso faaiu o tiute ma faiva mo nisi, ia ae faaauau atu ai foi nisi, ia mo le faaiuga o le vaiaso. Malo lava le tauatai, ia ae usi mai loa lau faafofoga, o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa i lenei foi Aso Faraile. Ua tuuina atu nei se lapataiga mai le PSC i Faalapotopotoga Tumaoti uma a le Malo po o State Owned Enterprises e uiga i lo latou aveseseina o Poloaiga mo Faalavelave Faafuasei lea o lo o aumai ai aiaiga mo galuega a le Malo. O lenei lapataiga e pei ona faaalia e le Taitaifono o le PSC ia Lauano Vaosa Epa, o lo o taua ai, afai e le tausisia tuutuuga o vaega ia o Poloaiga o Faalavelave Faafuasei a Samoa, O lona uiga e 5000 le tala, tālā le sala tupe e tilotilo i ai. O Poloaiga o Faalavelave Faafuasei o lo o faaalia ai o aso faigaluega a le Malo a o i ai Samoa i le tapunia po o le lockdown, e le o ni aso malolo, ma e le mafai ona agavaa tagata faigaluega i totogi masani. Peitai o se faasilasilaga a le NPF ua tuuina atu i ana tagata faigaluega, o lo o taua ai e agavaa uma tagata faigaluega i totogi masani, a o i ai le tapunia i puipuiga o le faamai, ma e faaaogaina foi so o se ituaiga livi mo le taimi nei. I lea lava faasilasilaga o lo o taua ai ona o le tele o manaoga o tagata faisaofaga i nonogatupe i le taimi nei, o le a suia ai taimi faigaluega o nisi o tagata faigaluega a le NPF mai le afa o le 8 i le taeao seia paia le 6 i le afiafi, ae le totogia ni ovataimi. O le aso ananafi lea na aumai ai se faamanatu a le PSC i Faalapotopotoga Tumaoti uma a le Malo ina ia tautuana e usitaia vaega uma o Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei i lona vaega 66 lea e pei ona i ai Samoa i le taimi nei ma o fetuunaiga uma o totogi aemaise o itula faigaluega o tagata faigaluega uma a le Malo e taatia atu lea i le PSC. O lenei faamanatu mai le PSC o lo o toe faapupula mai ai e fai sina tele o le sala tupe lea e oo atu i le $5,000 pe afai e le usitaia e so o se Matagaluega, faapotopotoga, faalapotopotoga po o so o se auaunaga ia Tulafono uma o lo o aumaia i lenei Poloaiga. O le taimi nei o lo o faailoa mai ai, o lo o tumau pea taimi faigaluega a tagata uma o le Malo mai le 9 i le taeao seia oo atu i le 3 i le afiafi. O lo o ua faamaonia mai le faatalia pea e le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Ausetalia o se tali aloaia atu mai le aiga o se taulealea Samoa lea na maliu mai i galuega faavaitaimi i Tasmania i Ausetalia ia 10 Palenapa Tauiliili pe finagalo e faia se taotoga faapitoa mo ia. O lenei tulaga na faamaonia mai e ala i se lipoti na tuuina atu i le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia Leatinuu Wayne Sooialo, e tusa ai o le maliu o si nei alo o Samoa a o feagai ai ma galuega faavaitaimi i atunuu mamao. O lenei lipoti o lo o taua ai o 10 e 27 tausaga o lona soifua, ma o le uluai taimi lenei ua faafaigaluegaina ai i lalo o polokalame o galuega faavaitaimi a Samoa mo atunuu mamao. O le aso 27 o Novema lea na tuua ai e 10 ia Samoa mo galuega faavaitaimi mo le umi e 9 masina i lalo o se konekarate ma le kamupani a le Hanson Apple and Cherry Farm. O le aso 27 o Ianuari lea na faamauina na uma ai le soifua o si nei taulealea, ma o lo o faaalia o le toe foi ina ua manava galuega i le aso lea, na oso ai sona mai ma maliu ai lava i luga o se pasi sa malaga ai. O lo o taua ai foi i lenei ripoti, e le o i ai ni talaaga o ni gasegase tumau o 10, ma ua maea ona logo aloaia e sui ofisa o le Matagaluega o Leipa ia siona tinā ma siona aiga i Papa i Puleia i Savaii e tusa o lenei tala faavauvau. E pei ona lipotia muamua atu foi a tatou tala mai Samoa, o le aso lava na sosoo ai na faia ai se faigalotu faapitoa a le vaega uma a 10 o lo o latou galulue faatasi i Tasmania e momoli ai faamaisega ma faamafanafanaga i le tuua faafuasei o le mafutaga ma lo latou uso. I le molimau o le latou taitai ia Weni Pauulu, na ia faaalia ai o 10 e sau mai se aiga e toafitu le fanauga, ma o ia o le lona lima o le latou fanau, ma e na o ia foi le tama. O lo o taua ai e Pauulu o le e le i ai ma ni foliga o se fulu e faaalia pe ma'i, pe i ai foi ni faailoga e iloa ai se mea o faaletonu o lona soifua maloloina, ma o lea lava na maliu a o lo o i ai i luga o galuega. Na tau fai faaali uma ai lo latou faanoanoa tele ona o si nei alo o Samoa sa malaga atu mo atunuu mamao e saili manuia mo si ona aiga, a o lenei ua uma faafuasei si ona soifua. Nisi o tala ua talosagaina nei e le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le LPP ia Fonotoe Pierre Lauofo ia le Matagaluega o Leoleo ina ia toe iloilo le Tulafono o Fualaau Faasaina 1967 o lo o i ai nei, ona o le vaaia pea o le matautia o le faatupulaia o soligatulafono e aofia ai fualaau faasaina i le atunuu. I taualumaga a le Palemene i le vaiaso nei na saunoa ai Fonotoe e faapea, o le faasalaga talafeagai lava e tatau ona tuuina atu i so o se tagata e molia i moliaga nei tau fualaau faasaina, e tatau lava ona 14 tausaga pe a laitiiti. Na ia fautuaina ai foi le tatau ona matuai faamalosia lenei Tulafono ma ia tagai totoa i polokalame e mafai ona aoaoina ai o tatou tagata o lo o faaaogaina ma umia faasolitulafono pea fualaau faasaina i aafiaga uma o nei fualaau i soifuaga o so o se tagata soifua. Sa toe faamamafa e le Afioga i le sui usufono ia le tatau lea ona matuai puipuia lelei o a tatou tuaoi faava o Malo ma ia aumaia loa i Samoa le masini faapitoa po o le scanner lea e saili ai meatotino uma ma ia faaaogaina e le Ofisa o Tiute i so o se taimi e saili ai fualaau faasaina ma auupega aumai faasolitulafono i totonu o Samoa. I masina e lua ua mavae, e fa osofaiga tetele a leoleo na faia i afioaga e pei o Vaitele Fou, o Nuu, o Faatoia, atoa ai ma Vaigaga e pei ona osofaia i lenei vaiaso. O nei osofaiga uma na faapea ona maua ai e leoleo le gata o fualaau faasaina o le aisa, a o le anoano o auupega faasolitulafono e pei o laau malosi, atoa ai ma le tele o meatotino ma tino'i tupe na mafai ona maua mai lenei osofaiga. O nisi o nei osofaiga e pei ona silafia lea na taofia ai ma molia e leoleo le sa avea ma sui Komesina o Faiga Palota ia Afualo Darell Mapu, ma o lo o faatalia i le taimi nei se taimi e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga e tali i ona moliaga. O le tala mulimuli e tusa ai o se osofaiga lea na faia e leoleo i se fale i le afioaga o Vaigaga i le taeao po le aso Lulu o le vaiaso nei, ua mafai ona tuuina mai ai e leoleo igoa po o suafa o i latou ua taofia ma molia i le taimi nei i le maea ai o lenei osofaiga. O i latou nei o Junior Pritchard, 35 tausaga o Vaigaga ma Lutuanuu, o Henry Tyro, 32 tausaga o Malie Mataga, Alapati Hunt, 33 tausaga o Vaiusu, ma Archie Samuelu, e 20 tausaga o Vaitele ma Faleula. O i latou uma nei e toafa o lo o molia i lalo o Tulafono Fualaau Faasaina 1967 i le umiaina o fualaau faasaina. O nei soligatulafono e pei ona tuuina mai i lalo o le Tulafono e mafai ona tuuina atu ai so o se tasi i le toese mo le umi e 7 tausaga, pe o se sala tupe foi e oo atu i le $5,000, pe o faasalaga uma foi e lua. O lo o fuafua e tutulai uma i latou nei i luma o le Faamasinoga Maualuga i le amataga o le masina fou. I le osofaiga lenei Vaigaga na mafai ona vaaia ai le loli faapitoa a leoleo o lo o ua matua faatumulia i le tele o meatotino e pei o sipika, o televise, o komepiuta atoa ai ma taga pepa o aisa e oo atu i le 7, o pulufana, o le fua e fuaina ai mamafa o pepa aisa mo le faatauina atu faasolitulafono atoa ai ma se tino i tupe e silia ma le $4,000. O le tele o meatotino nei na mafai ona saunoa ai le Afioga i le Sui Komesina o Leoleo ia Leiataua Samuelu Afamasaga i se fonotaga ma le autusitala e faapea, o le a suesue uma ma vaai pe le o i ai ma ni meatotino o lo o tausaelia e le tele o aiga lea o lo o lipotia mai ua gaoia. Faafofogaaga a Samoa aemaise o nai a tatou paaga masani a le Loa Bay. Ia o se vaaiga lena e ala i a tatou tala mai Samoa i lenei foi itula ia o le aoauli. Malo lava le tauatai, malo le folau i si o tatou atunuu. Ae masalo e maua se isi faaopoopoga o tatou tala mai Samoa i le vaiaso fou i le Aso Gafua pe a aulia i le le ola ma le malosi e taitaiina ai so outou soifua ma se ola vaivai o lenei auauna Ae ia manuia tele lava tiute ma faiva o le a alo ese ai le atunuu mo le faaiuga o lenei vaiaso. Ae tautuana tatou vavao ma tapu o lo o i ai pea i le laasaga lona lua, puipuiga o le Koviti, ia talifofoga aemaise o le fafano maolima pei ona i ai le faamanatu a le Matagaluega Soifua Maloloina, ia ma le 2 mita faatulagaina i nofoaga faitele. Ia mo le taimi nei, faamanuia le Atua i lau faasausauga ma lavasiga, tatou toe feiloai i se taimi o i luma. Tofa soifua.